Masuk kewaina madali aida. Stop. Waduh, saya bang. Pagi-pagi udah berisik di kampung gua. Iya, pagian ini bang ya. Pagi banget masih ngantuk. Ya, sampai masang alarm ketinggalan sih. Bang, masuk gerabak-gerobak kampung ini maksudnya apa? Lu nggak tahu di kampung ada yang punya. Bang, kayu gelondongan kayu cendane itu kayu dibikin papan. Maksudnya bang. Ini ngomong datang dari mana mau kemana nih? Yang namanya di kampung baru kudu sopan. Jadi kalau lewat kampung sini kudu sopan bang. Kudu sopan bang. Bang, orang umpama kerap. Jangan pernah disakitin hati. Nih ayah datang sama rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, gimana bang? Sebelumnya saya bilang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuker mic nih. Ayah benci sama gua. Mic. Iya. Bang, Enggak, itu emang baterainya habis. Baterainya habis Lu buang aja, lu buang. Atau gua gedak kali emang. Atau dipotong gua. Kata dia gua gedak, dia gedak sama gua. Udah ayo. Bang, bang, aku ini matang tengah hari jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Maksudnya bang. Abang datang kemarin, apa yang tahu maksud dan tujuannya? Lah, emang belum dibilangin sebelumnya bang? Enggak. Mana udah ganteng banget juragan gua tuh bang Rudi. Ini begini bang. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran perempuan yang di dalam kagak bakalan jauh-jauh Bang Rudi datang kemari. Oh, jadi lo jauh-jauh lantaran perawan. Aduh, Eh bang, iya. umur terbang kawan terbang tinggi jangan ditangkep. Maksudnya? Abang kawan lantaran perawan, emang di Bogor cewek gak ada yang cakep. Sembarangan. Tuh lu lihat tuh. Mana? Maning garalis pisan. Aduh, Di Bogor mah amun di Bogor garalis pisan. Oh, Awena tolong. Ya. Lu bisa ngomong Sunda, Lah, tak? si orang enggak. Kagak. Pakai lu kata begitu. Iya. Nenek-nenek pakai legging aja cakep. Foto. Dari Bogor mah. Bogor. Burung nuri jangan ditangkap, nanti burung nuri bisa mati. Iya. Di Bogor bukan kagak ada yang cakep, cuman neng yang di dalam yang udah nyangkut di hati. Waduh, siapa namanya aku pengen tahu. Tambahin. Hei, cewek-cewek itu namanya siapa namanya? Apa namanya? Dia ini Putri Fadilah. Tuh. Siapa? Ya ini Putri Madila. Ya, aku pengen tahu bapaknya siapa? Namanya siapa? Asrudin Fadilah. Tuh. Emaknya siapa? Namanya siapa? Irmawati. Buset, nanyangkongnya gua tabokin lu. RT-nya siapa? RT-nya siapa? Kagak tahu. Kagak tahu. Lah, RT gak kenal. Lah, tahu Belum belum. jadi warganya. Di KTP apa udah tahu RT. Ayo. Itu. Jadi pengen masuk. Ya tuh. Aduh, kampung baru banyak jawara, Bang, banyak ulamanya gak sembarangan, Saya Bang. percaya bang. Bang, ikan ditutup di pinggir empang, baik-baik kena uratnya. Perkara masuk urusan gampang kalau di kampung baru ada syaratnya. Oh jadi ada persyaratannya bang. Ada, Bang. Kalau membeli limo jangan lupa sambal kecapnya. Ya. Kalau emang lu yang mau sebutin apa persyaratannya. Oh, jadi lu pengen tahu syarat orang kampung baru. Bang, kalau kata bos Kiau di kampung baru, Bang, udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mata jadi menantu. Pasak kopi biar terang-terang nih. Kalau di sini ada pin jago-jago satu persatu. Oh jadi kudu ngadepin jago satu persatu. Iya, Bang. Sini lo, udah kesiangan lo. Punya urusan kesiangan tolol. Sini. Yo. Tabokin aja. Gila tuh iya urusan lu. Ini namanya kudu ngedobrak palang pintu. Ngedobrak. Jangan kata palang pintu, palang kereta dia yang gigitin. Ya. Gompal gigi gua. Kalau emang lu maunya begitu, nih orang Bogor yang bakal menuruti. Orang Bogor teh. Iya. Meren. Sunda aing. Sundanya tai mana? Buset. Manehna di Bogor, aing di tai Bandung. Ih, di Bandung. Di bukan oh iya. Bukan tai. Aku belum makan, gue deh. Iya. Waduh. Jadi pengen masuk, Bang. Pengen masuk. Ya udah kalau begitu. Belum dipanggil. Belum dipanggil. Bang, muka cemang main di Bagikan tempat jangan dimatiin. Kalau ngomong emang gampang, coba kita buktiin. Gua pengen tahu mana jago lu. Oh ini, masih gua turunin. Yo, baru tuh. Lawan. Bang, jago lu ini, Bang. Waduh, ngeselin bener, Bang. Dari tadi nungguin. Ayo. Ayo. Eh bang, mundur-mundur jangan yang mundur. Nemu belati di tengah sawah. Eh sobat, lebih baik kau katakan lu mundur daripada lu pulang tanpa nyawa. Penyamber sama lu. Lu. Lah gua mau orang sini. Lu gua mau orang sini. Lah lu. Kita makan merah. Kumpul makanya. Lah gua orang kampung baru. Bang, burung kutilang di pohon benalu, gua kesemek si buah kundur. Badan gua remek gak bakal. Apa? Oh, Mantan lupa. Badan gua remek sebakal sedikit gak bakal mundur. Lu jangan ngomong mundur. Iya, Bang. Tetap nantangin gua. Bes. Tahu dong. Halusin, halusin. Tenang wae, di Bogor mah urangna loyar-loyar. Baru keluar belum. Tuh, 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 tuh. Belum. Apa nih itu? Saweran. Iya. Mana? Bisa bikin saweran baru kayak pamilis. Kagak gua lemparin. No, di rumah ada Bos Agus, no, Bos Agus. Ada Bos Agus. Serong. Udah nyiapin. Udah nyiapin. Nyiapin. Ini kalau nggak gitu ngomong, aduh, ampun dah. Gua semalam, bro. Semalam gua belajar nggak kemarin nih. Nggak begini nih. Terus? Lu bagaimana ceritanya itu tak? Siangan kayaknya gua. Siangan yang siangan. Iya. Gua ini kumpul nyawanya. Ayo. Kayak aman guru nih anak. Lawan. Wah. Waduh, golok diambil. Besok malu diambil. Besok malu diambil tuh. Tuh, tuh, Bos Agus. Oh, berarti lu. Iya, iya. Juragan gua. Enak aja nih dari anak kampung baru. Bos Agus itu mah. Pengen tahu ambil. Ini dari siapa? Bos Agus, Anak mana dia? anak kampungan gua. Mana? Itu di garisnya. Ayo. Ayo lawan. Aja wedi sira. Ayo, lawan. Wah. Awas itu anak kalau pimpinan tuh geser itu. Oh, anak-anak gua mah lu bang 7 juta bayarnya. Apa dong, cuma menyebut golok aja lagi nih atuh. Iya, tenang-tenang aja. Waduh, dua bangka sama bocah. Buset, ada melon. Gila amat. Udah dulu, tua bangka. Masih banyak. Makan gua dulu. Silo banget. Duh, lu kemana sih? Udah mundur. Apaan? Masih banyak. Nih, tuh lawannya yang kecil dulu. Biarin lawannya gua. Berani nggak lu? Ya, ngenyek tong lu. Lawan. Ayo. Awas ada duitnya 3 juta. Buset 3 juta. Ah, gua mau main juga. Putaran motor. Juta mau gua megang di tas. Mau gua lagi aja mau marah. Iya, namanya megang. Lawan. Apa lu? Wow. Gua takut didudukin dong, ngenyek. Wih, ayo. Oh, wey. Saweran dong. Berebut di hari gua mau gua. Ambil anakku diambil gocap. Ayo. Pukul. Ayo cari empuk. Woi, woi, ayo kawan. Tabuin. Wah, ini ada masih. Lah, waduh dikeringin orangnya mah. Woi, musik. Ayo. Lu moto itu. Ayo, lawan, lawan. Pukul. Wow, ayo. Buset, siap gua. Ayo, wow, ayo. Iya. Wah. Tuh. Gua takut Pengen tahu. Lawan Ya, dong. lawan dong yang takut goyang. Waduh, wait, waduh, ayo. Udah, anak gua. Iya. Beraninya mana kecil lu. Emang apa? Anak orang dipanggul-panggul. Lawan gua. Buset, tolong naboknya beneran. Nih, nabok sama kawan. Ya. Lawan kawan. Ya. Oh, kawan. Ini begini. Bener, bener saksinya. Lawan. Mundur sia aing bilang. Waduh. Waduh, mundur siap. Apaan mundur? Ada gua orang sini lu. Tantang kolentang paes belut di lemari. Nah lo. Dia ku aing ditantang ajak gelut kemari. Nah lo. Ini bukan tatak kayaknya ini, masih Iya. Bogor masuk. Ya ora. Ya ora. Tekadek siap wae. Kadek siap wae. Ayo. Jalan-jalan ke pondok gede ikan mujair gua bakalan pancingin. Maksudnya Gua nggak takut badan lu gede, lubang hidung lu gua bakal gua kencingin. Waduh. Punya gua. Tuh lihat muka lu bang. siapa lu punya nama? Gua mat rondeng. Mat Rondeng. Hmm. Nih gua kenalin si Bunder anak bulak bong. Gua ada anak buah gua. Waduh, sudah pindah lagi aja di Blakbong. Tadi di Bogor, kali di Blakbong pindah mulu nih anak. Enggak jelas. Siang malam tidurnya di gerbong. Ya. Ini hari bicara sama gua jangan terlalu sombong, maju sedikit perut lu gua bikin bolong. Waduh. Eh bang, dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun ke hati. Ini hari kita nggak usah banyak cinta, kita tunjuk siapa yang bakal mati. Waduh pelan. Ngapa deh? Berantem. Berantem. Lu dibayar pakai duit apa? Beneran. Kalau dibayar pakai duit beneran, majikan bayar pakai mah biar duduk di persalinan. Pertamina. Lu kira juragan lu motor Vespa? Lu nanya sama dia gagap. Jangan bikin buat enam coklat. Juragan gua belum ngeluarin. Paling apaan? Lapenya udah kita. Kalau dia ngeluarin gua semangat. Oh, jadi keluarin dulu pinter bang. Ya. Iya. Iya. Wah, juragan kakinya lagi geget itu. Oh, mau angkat kali. Laper. Belum nyarap. Apa tetap gua What bos? What bos? Bos? What? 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 Bisa main saum aja. Lompat dong. Jangan salah lu. Ya lu. Lu ngadu lagi pada buru-buru tuh berdua lu pada. main lagi. Alhamdulillah tuh. Kata gua juga dari juragan gua merah-merah. Oh. Iya, orang men. Lawan. Itu baru juragan lu. Juragan gua. Belum, Bos Agus. Dia lagi aja. Coba itu Bos Ihsan ya. Terus ini nih. Iya. What? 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 Gua temen lu. Woi. Oh, musuh lo. Oh, musuh lo. Lu temen lu berantem lo ini. Oh iya ya. Gua Buset lupa. lihat nih musuh lo. Lawan lu. Ayo. Iya. Kalau mau maju. Badan doang, badannya anak. Kalau makan nggak cukup 2 piring. DP 200, makan 3 piring nggak mau kemana? Iya. Ini tasnya katanya percaya ada 3 juta. Apa nyaloin motor? Apa? Kagak hasil. Hei mundur. Tetap gua bertahan. Oh, lu bertahan. Tetap. Wes. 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 Yo. Lawan, Bang. Lawan. Baik, baik. Gua baru ini main gua diduain gua lu. Eh, bos. What? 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 Kamu sekolah. Sekolah. Ini lawan gua. Lawan. Pegang. Wah. Yang tajam, yang tajam-tajam lepas. Ntar dulu, itu ada gambar dia itu di belakangnya. Gua Ariel nih. Yang tajam-tajam buang. Tuh, kolok. Cincin udah. Lepas. Iya. Gelang. Yang tajam-tajam lepas. Yang tajam-tajam lepas. Udah semua tuh. Iya. Tuh, udah semua. Kayaknya masih ada. Mana? Itu gigi lu. Apa lo? Tajam. Apa? Pulang. Siapa? Lu. Enak aja lu, gua jauh-jauh dari Bogor ongkosnya sampai 3,5 juta. Tadi apaan? Lek getek. Getek. Pengen suruh pulang. Pukul. Guys. Nah, Buset. Pukulan gue itu tolol. Mana lu? What? Bos. What? Wah. What? What? Bos. What? Iya, gua ini mau matiin lo. Bos. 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 What? What? Wah. Ya. What? Bos. What? Bos. Wah. Bayaran menggedean dia. Ya, gua bayaran mah ya. Jagron. What? Bacok aja. Duain ayo duain. Lah, ngapa? Kalau lu mati, Ngapa? gua udah ngincer bini lu aja. Kawin. Ya bang, emang mau sama bini dia? Emang kenapa bini Jadi dia? begitu tuh. Mau. Jadi gua nggak jadi. Iya, kata gua bini sama Demplon. Lu ngapain lu pada mau ngeluarin golok itu? Gua bacok dia. Kayak motor, bacok aja. Anak STM lu. Gua tawuran. Gua mau ngebacok dia lu kan. Yeay! Jatuh. Ya Allah. Gua yang mau ngebacok kita. Ayo, ayo. Lalu main golok. Biarin lo ini. Terusin ini. Ayolah, gua masih kuat. Wes, wes, wah, wes, wah, wah. Ampun, Udah. ampun. Udah gua sakit tuh. Waduh, nggak jadi nikah kita. Wes, tolong. Buset. Udah. Bang. Aneh-aneh mulu. Kalau kalah orang nggak jadi kawin lo. Wah, ini anak nih. Woi bang, gimana tuh bang? Masih ada lagi? Weh, Bang. Weh, Bang, bukan gue, Bang. Weh, Bang. Weh, Bang, bukan gue, Bang. Weh, Bang. Kamu kagak bisa. Wah, pakai asem bang. Kopi asem. Kenapa? Woi, gua mau masuk. Mau masuk kemana? Juragan gua. Mau kemana? Ketutup pelannya. Gua ribet lah ngomong gitu. Laminan. Oh jadi lu jagonya? Wah ya. Bang jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Yang begini pulang jago mendingan suruh pulang jangan ke bawah. Buset. Ayo. Ini kebonnya. Ini kemarin terlepas. Siapa punya nama? Gua. Ya udah. Si Ramdhani. Woi Ramdhani. Ada apa? Tukang kremong kayu unduran. Lu kalau ngomong perlu punya pikiran lah. Patut semet. Sama dia megang. Ayo ulas ini. Lawan. Nama lu siapa? Nih si Bonan. Si Bonen. Bonan. Apa artinya? Bonan kalau malam bobonya sambil nanan. Tangan kiri pegang pita, tangan kanan pegang pikulan. Sedikit jari jangan banyak kita, buktikan guna pukulan. Ya udah. Ini hari bang kita kerja lama. Jangan sampai yang dua mangkok. Ya, ya benar kita. Bang Odol dua botol. Nggak nyampe, nggak nyampe 20.000. Enggak, lu makan. Gua udah tahu nih kotak dia nih. Biarin. Bang Tuyung, mohon maaf saya lamain ya. Ini banyak yang dua mangkok hari ini. Iya. Buruan lu, gua mau pergi lagi tolol. Nah, lu udah mangkok, lu lama-lama tenang aja. Oh. Belum gua topeng monyet. Ganti lagunya Arino habisin lu. Ayo lawan. Buat, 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 buat. Buat, buat. buat, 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 cek nih. Buat, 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 Jangan panjang. buat, buat. Kalau lu takut lu pulang. Woi, sembarangan aja. Sembarangan. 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 Kalau lama dia ngomong. Ya tadi ngomong kayak ngatu bengek, ngatu ngomong gak gagap. Lu nggak mau nanya? Tolong. Udah jangan tanya aja bilang enggak. Nah, hari kita main golf. Enggak enggak udah, ada jangan. Enggak. Ketemu. Boleh datang lah, bro. Golok tuh. Neng, neng. Hah? Apa? Kagak, golok aja lagi. Iya, apa sih bangun Bion? Lu tuh tadi belum mandi kali ya? Ayo, lu mau ngapain lu? Si ganti udah belum kena kemarin. Bagaimana? Apa Waduh. gua rombongan Bang Rui dari Bogor udah pada boleh masuk? Sekarang begini bang, tangga bukan sembarang tangga, tangga dibikin dari kayu kenari, ayah bangga, beribu bangga mantu yang begini ayah cari. Oh, jadi yang begini yang dicari. Iya bang, Gua ada pantun. benar. Pisang batu, pisang lempenan, gado-gado si kacang tanah. Iya. Kalau perempuan satu banyak yang kepengen, insya Allah kalau jodoh nggak bakal kemana. Betul bang. Gitu. Sekarang, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngarahin. Pengantin lakinya aja. Halo. Ini mah, maju ke depan ini mah. Ya, op, pengantin emaknya aja. Pegang kalung, pegang kalung. Dek, kasih ke mic, Dek. Ayo kasih ke panggung. Udah motor sana itu motor, motor. Udah. Cik. Cik. Yuk, ibu, ayo bapak. Eh, lihat, lihat, lihat. Lihat, lihat.